Khang do bo. Lake. Khang do. Khang ta do pura kapang. Muthet ton de hu. Kapangchap lo di ko. Amuda thip. Api de chok. Nai, kula he lake, enekan ho. Hello family, welcome back my YouTube channel. Pini abangke lapu Ong Sarpuma ahem, Rongchomang athan karkli tho, lasi non abangke nelitum hithi doni aphan, hanve namoni aphan mane hithi kebar lo yo. Lasi chorkli chephejo choklem chodam me-et mepho ning aphansi mane rong isi pen mane amekar tin ahemthu tin ta mane laso athan abangke nelitum charkli nangkok tilo, lasi non abangke nelitum kebarpo hanve namdoni aphan lapu Ong Sar atum ahem yo de, neli kali sita. To lasi avideo le nanglangdun de ho don tu. Hithi abang damde lang non abangke la ladak Teron hem ta hanve do pu rong along, lasi dak abang non abang arju lang, dak rong along ko-an ma hanve ador puri di la arju. Kodak lo non ke ante? Ahem abangke. Dante. Barne. Dak lo hanve do pu ahem abangke. Non nelitum nangle-iklo de ha don tu. Lo ma ya. Hanve ha lahai lo ma kali bo. Bichet lo ene ke hedi la. Biu chet. Udai mane bojar ta. Biong chet lo ene asua kak chere chok he. Abangke hanve abang biong chet lang tho, amatsi non abang nelitum hithi si langdun-ikpo, dak koson ma. Jongsi hithi along ta hanve ave mate hanve pen chetonte pulote nelitum la sitame pon nangkokpo, lasi just ta non nelitum bojar along langdam la de ha. Abangke jangthu ta ave ma, jangthu thai pon nang liter. Mana de. Nangnelo kethai pota nangnelo. Jangthu avepin ma hedi thai pon nangji. Non bojar nanglelo yo. Hai helo hanve ke. Alo tame api tame he, ki-ik ning anta. Hai ta ta. এইটো সৰু হৈছে। তো এটা কত? ও মা গো রে, কত দাম কইছে? ও, 3800, 3850 tho don tumi anador. মাংস আছে 7 কেজি। Lang na. কিমান দিয়ে কওক? নাই, খোলাহে লাগে, এনেকা নহয়। খোলা লাগে, অ। Ingkoi ra throksi. Ei, konat ingkoi ra throksi ma. দাম নকৰিলে আৰু। হা? এইটোতো 1000তে পাই যাব, আমাৰ গাঁৱত আছে। গাঁৱত পায়, কেতিয়াবা লৈছো আমি। অ। বৰ্তমান নাই। বৰ্তমান নাই। এইটোতো কিমান, 2 কেজি মানে হ'ব? সেইটো কৰক, 2600 দিয়ক, লিখাই দিয়ক। নাই, 2000 আৰু। 2000। লেখা দিম আমি। নাই। 25 দিছে ৰাতিপুৱা। হা? ৰাতিপুৱা 25 দিছে। ৰাতিপুৱা 25 দিছে। 26 হ'লে ল'ব পাৰে। Koson lang dong sa? Song lo. Athu taste নাই, তেল নাই, তেল। নাই, তেল হ'ব। মাংসই নাই আৰু। হা? Song lo landa. Labang ke 24 tho don to. Non labang lo. Chelon lo mal ha, 2400 eh. Non vo jon nangpon thulang, vo ang alo pai nangpon thulang. Cho la na. Halo. Ase karkli thupo. Adim along anang le lo, se ase karkli pai. Khang di dai sai hat. Nang teman ke long, aku bo ke long de, bak ke ji. Bak ke ji, kata papu lo dam pun tu. Asal lo. Kaki mata nampak tembok. So han abangke bosopi ban ahan lo don atum dei, lake ha hako pen ta lahai inglong ahin ke mane lahai ahan arvo kecho pensi vitamin ta kedo lo lapen vo-ok pen ketun kecho mepiklo lake. Lasi non nelitum abangke kangthulo, la non si karkli ahut han apo lo jokpo ladak. Han ok alongsi chome tang. To, dak, to, ri phai jong kedo, nangkeng phai jong kedo, la nang havar kecho, la nang havar kecho, lasi ningkan isi, de ningkan kevang, de ningkan ingthur, aseng nanglele si, ajang nanglele si, kevan nangkele pom, kephun nangkele pom, sakhi nangkele po, orme nangkele po, sakhi chemle longle, orme chemle. Jo angphun abang dei. Ala ke nep dam ta ber susu ke. Angphun si ber. Koson ma lake. Ke han dei. Lang, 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 lang. Lalu kelong lo kibuk lo. Kono tela bang ya? Ban lo bo. Masan. Ban lo bo. Ban lo. Aban ma. Ban lo. Mepik lo. Doke richat lo. Richat si melo. La hadak kethan lo kan ta long-e long ta saba ban le non abang. Buk lo alangli ta. Mepik yo. Pini than karkli ke. Amut ta me-vang. Thin along ta mepik ah. Labang mecho lo yo. Tok bi habin anak pangnu no. Kurusar. Pensi. Pangnu lo. Kihi bang lo lake. Phek angthan pu ya. Bang kecho po don tum. Lo cheron. Phek angthin ke bak lo de. Rong along sawai sawai. Arpi pibong pibang. Oh, chak pen lok pen lak pen chak lo. Lang pen chok det. Bete dak doktor. Lapen anta nang si kepar la. Doktor adovai ke. Meno meme da bang asika dak binang. Oh, thik thik ung sa. Oh. Muthe la. Kuru dosi pulun tela kuru man. Hor ibong bang nin lapu. Dak alam.